Mi rigardis la horlogion. Estas tempo. Mi pensis vidinte che passis quelcae minutoi post noctomeso. Mi attendis che mia gepatro enlitigis porche mi povu elsteliri en la salonon, cae attendi la alvenon de Kristinasca viro. Mia gepatro neniam maldormis post noctomeso, cio signifis che estis secure foriri de mia dormochambro. Por certigi che la afero estis bonai, mi piedpinte iris al mia dormochambra pordo, cae premis mian orelon contra ci, provante vidi ciu mi povas audi un el ili. Post ciam mi audis nenion, mi malfermis la pordon cae elrigardis en la corridoron. Estis prescau tutte mallume, la forta brilo jetita lau la corridoro de la Kristinasca arbo en la salono. Ridetante, mi steliris el la chambro cae lau la corridoro, haltante ciam mi alvenis alla salono. Ciam mi vidis la staquain da donatsuoi sub la arbo, la rideto falis de mia visagio. Mi maltrafis lin. Estis tro malfrue. Kristinasca viro iam venis. Senilusigite mi ecmarcis al arbo por provi gaigi min, vidante ciam da donatsuoi mi ricevis. Mi faris kvar pasioin antol mi audis pepetsan vocion crii, cio estis tui poste sekvita de io cracanta sub mia piedo. Cio damne? Mi saltus malantauen porce mi vidu sur cion mi pacis. Comence mi pensis che estis une la pupoi de mia fratineto. Tio estis, gis mi vidis la rugian liquagion collectigiantan circau la corpo. Iango, profunda vocio demandis. Kie vi estas? Estas tempo foriri. Mi suprenrigardis cae ectremis, vidante Kristinascan viron, starantan apud la cameno. Oh ne! Kristinasca viro diris ciam li vidis la rompitan corpom de lia eta helpanto dispremitan en la tapishon. Kion vi faris? Li fixrigardis min. Mi bedaures. Estis accidento, mi diris. Mi ne vidis lin. Kristinasca viro alproximigis cae genuigis apud la corpo. Vi estu en la lito, Timoteo. Li diris al mi, dum li prenis la corpon cae metis gin en sian poŝon. Mi nur volis vidi vin, mi respondis. Vi atingis vian desiron. Kristinasca viro diris. Nun venu, ni devas iri. Mi manosignis che mi sekvu lin. Iri kien? Al norda poluso, li diris. Kial? Mi ne volis iri al norda poluso. Char vi ne povas resti ci tie spectante tiel. Li montris al mia visagio. Mi tute ne sciis pri kio li parolis. Do mi marcis al la spegulo sur la muro por vidi min. Mi gapis, ciam mi vidis che mia hararo igis verda, cae estis rugia circlo sur ambau miai vangoi. Ne nur tio, miei oreloi ancao changigis, farigiante pintai. Cio ocasas al mi? Vi farigas elfo. Kristinasca viro diris. Kial? Por anstataui tiun cium vi mortigis. Panio cae Pacio aludis Kristinascan surprizon dum semainoi. Io por la tuta familio, Pacio diris. Do, ciam Kristinasco finfine venis, mi appena povis attendi por la granda malcascio. Bone ulo, Pacio diris dum Panio ridetis malantau li. Ciu vi predas por via surprizo? Mi capiesis, saltante sur miei calcanoi antau gioie. Ni havas bebon! Ili criis unu voce. Aferoi nur pli malbonigis de tie. Mia fratineto Sarao farigis la centro de la mondo de miei gepatroi. Con ciu manato Panio cae Pacio havis malpli cae malpli da tempo por mi. Mi provis esti bona frato, sed Sarao estis neebla, si estis lauta, si neniam dormis. Dum Kristinasco alproximigis ancora foie. Ili estis tro occupatai obsedante Saraon por spari penson por mi. Do mi decidis scribi letteron al Kristinasca viro. Cara Kristinasca viro, mi volis novan biciclon ciare, sed
Kion mi vere volas estas Kristnasko kiel ĝi estis antaŭ mia beba fratino. Kore, Vilhelmo. Mi scias ke tio estas stulta, sed tio plibonigis min. Sed, kien mi enlitiĝis tiunokte, mi estis surprizita malkovri respondon, kaŝitan sub mia kapkuseno. Cara Vilhelmo, dankon pro via letero. Nova bebo estas ĉiam malfacilaĵo, sed vi estas bona knabo. Diru al mi pli pri ŝi. Kore, kristnaska viro. Tiel mi faris. Mi skribis leteron ĉiumatenon dum tagoj, rakontante al li ĉion, pri kiel panjo forgesis mian naskiĝtagon, ĉar Sarao malsaniĝis, kiel paĉjo ne plu havis tempon por ludi kun mi. Ĉiunokte kristnaska viro lasis respondon kaŝitan sub mia kapkuseno. Ni fariĝis bonaj amikoj. Mi diris al ŝi ke mi malamis ŝin. Kiam noktiĝis al kristnaska vespero, mi antaŭĝoje ŝiris la plej novan leteron de kristnaska viro. Li diris ke li havas surprizon por mi. Cara Vilhelmo, mi tre bedaŭras aŭskulti pri panjo vendanta viajn ludiltrajnojn, kaj ĉio por aĉeti stultajn malnovajn vidotukojn. Mi promesas, morgaŭ estos la plej bona kristnasko kiun vi iam havis. Mi apenaŭ dormis tiunokte, antaŭĝojante vidi kion kristnaska viro planis. Mi vekiĝis la kristnaskan matenon al korŝira kriego. Panjo kaj paĉjo trairis la domon panike. Sarao malaperis, forprenite de sia lulilo dum la nokto. La resto estis malklaraĵo. Policanoj demandis al mi centojn da demandoj dum panjo tenis mian manon. Mi povis nur kapinei. Mi vidis nenion. Mi aŭdis nenion. Paĉjo enlitigis min tiunokte. Mi povis diri ke li estis ploranta. Kiam li foriris, mi iris sub la kapkusenon kaj trovis la kutiman leteron kun malgranda ruĝa skatolo. Cara Vilhelmo, mi bedaŭras ke mi mensogis. Kristnaska viro ne legas leterojn, sed mi legas. Kaj mi konservis mian promeson. Mi esperas ke vi ĝuos vian donacon. Mi malfermis la skatolon por malkaŝi du etajn fingrojn, ligitajn per sanga brila ornamaĵo. Dum la odoro de putraĵo plenigis la aeron, ni vidis ke la letero estas subskribita de nova nomo. Unu, kiun mi neniam vidis antaŭe. Kore, Krampuso. Li malfermis la pordon de la ŝranko. Ene estis donacoj, ornamitaj per la samaj kovriloj kaj bantoj, kiuj ni vidas sub la arbo ĉiun kristnaskan matenon. Li diris al vi, kristnaska viro ne estas reala, same kiel dentafeo kaj paska leporo. Davido diris al ŝi. Tonino aspektis kvazaŭ ŝia mondo estis ĵus forigita. Pardono, ni nur diru al vi la veron, mi respondis. Nu, parto de tio estis por diri al ŝi la veron. La plej granda kialo estis ke ŝi ĉesu ofte fanfaroni pri tio kiel kristnaska viro donas al ŝi pli da donacoj, ke ŝi devas esti en la supro de la listo. Ni lasis ŝin en la kelo por ke ŝi absorbu tion dum mi kaj Davido videoludis. La sekvan matenon paĉjo estis for laborante kiel kutime. Li lasis al ni nian matemanĝon de supo sur la tablo, kiel li ĉiam lasis. Antaŭ mi povis preni la kuleron, Donino kaptis mian manon. Ne manĝu tion, venenite. Kio feke? Ŝi eltiris eluzitan ledkovrilan libron kaj foliumis al paĝo. Rigardu. La paĝo havis multe da strangaj vortoj, kiel alkemia, iluzia kaj kaŝanta. Tio resume priskribis tion, kio aspektis kiel instrukcioj por ia pocio.
Miai oculoi shainis esti senŝeligitaj dum momento. Poste la domo shainis alie. Secai crustecai fluidoi circauis la ĉefpordon, ĉiu coloro de ĉielarko. Ili ĉiuj formis spuron al la kiela pordo. Kiam mi malfermis la pordon, la odoro de putra carno trafis min. Mi eniris. Malgrandai homoi con flugiloi, nailigitai tra la brusto alla muroi. Pli profunde in la malpurigita celo ni trovis pli da corpoi. Estis unicornoi, distrancitai unicornai capoi amassigis sur la planco. La cornoi de la plei multai capoi estis elŝiritaj el iliaj cranioi. Sur ducto bendite alla muro, malgrandai diketai homoi con pintai oreloi. Elfoi. Plejparte lili ne havis haŭton. Unu el ili, kies vizaĝo aspektis kiel viando bulo, turnis sian kapon al ni. Lia sola restanta okulo sanga freneze rigardis nin. Mihin helpui, miajn fingrojn prenit, baldes revenot. Kaj tiam mi konstatis elfoj, feoj, unicornoi kai alia imitai estaĵoj estis realaj. Kaj Paĉjo estis ilia murdisto.